Acï mɛn. An thoŋ Tuic, an fine boy. Acï nya dek rec ɛn, but yïn ca lɔc, ca tïŋ. Okay, thank you. An mɛn rac arëët. Weekend. James Akai. Bara yïn bï ciɛth roŋdan wo lui practice thïn raan dï. An lui practice ka. Bara yïn jɔ määr raan dï. An tɔ̈, an tɔ̈. Yïn bɛ bɛ̈n muɔny de wo wɛl thïn muɔny. Hä? Yïn bɛ bɛ̈n de wo dek raan dï. Beth ko yï kɔc acï lɔ mïth këraan jɛn. Ko yï ŋa mɛnden? Wɛ̈t kuɔn dek wok ëbën mɛn, yïn cie bɛ bɛ̈n. Yïn kuɔi guɔ, yïn kuɔi guɔ ye luel dï. Ko yï bɛ dek miäu mɛn yïn adek. Mian mɔŋ ŋö? Yöŋ bïn abɛ̈k däŋ mɛn. Wo cï thou wën yïn, ku mɛn yïn abɛ̈k. Yïn dek raan dï. Luel mian rɛn. Yɛn ya dek. Yï ku bän duɔn acïn raan bɛ lï dek yen. Yïn bɛ luɔi adek. Raan duɔn a tïŋ ke cï guɔ, a raan ë nyɔl, bara cïn buk. Wa kɔc loi tök. Madam. Oh! Weekend, weekend. Raan thök 3 hours in weekend. Agam löŋ. Agam löŋ, agam löŋ. Agam löŋ. Yok, yok, yok. Ba tënë cï but arëët. Abur kërɛc. Eh? Kërɛc. Mɛn weekend mɛn cak yök mɛn ke cak dem de tënë min thiɔ̈k wan en lui practice. Eh. Acak la kɛ̈ŋ mɛn ë pɔ̈k ë dem de. Pɔ̈k ë dem de. It is very shameful for you to accept that.